Abamenye korwa ase kinyoro kya bogeche yegotoka ime ya Ichuni ward ni olitkoria rero bare no mogoko monene maga yoko egwa omo chief omoya ase enseme yobna Gabriel ubaye agotobanya Watikana no gukina kwebikole by'obusalia sorogongo rwaguse nigo abamenyi kurwa senseme gayerenyi yugutuka ase wodi ya Ichuni bunge nyari bari Masabai county ya Kisii nigo baleneki bakwegukiria imaiga ya serikali komochora Hudson Magoma kuba omugambi w'enseme gayerenyi eyabere emyaka ebere itabwati omugambi anyorire kirugi ko manene tokumira ntugire na Nyasaye yamu okono korwe kegwango kogenda kegwango kindi tigato sukuru manene kyara biro bo chief na intwe sese burkese ni yeito acha gokonya abana baito oikera bono iga airu bo chief otokwira ni Nyasaye yamono akorire bikone byaye airu bo chief na ndagenderera gutokora ki gutugambira twanyorire na intwe omo chief ase obisi yaito ya Masimba twira ni ngambi ya mwana wabisa balia ase ngintu mwaro cyo ngambi ya umugambi yaito chief Magoma Hudson Magoma monali abo chief ase ya location emere magokora akora na basacha ikomi ero barengi koyakwana igani goboigoba motogia omugambi Hudson Magoma asigasiae ekero arenge ase ekerogo kyobwa assistant chiba nigoba kwanira nene mono ogokeye kwa marua anene mono atanche iria se ebinyoro boigo ebikole by'obusalia byarenge kwenekiwa amatuko amagega mono sana omugambi Hudson Magoma wo chief ande kuruma yaye ni fact yotokonyire ngakintambe kyagera none kenyoro twamenyete kyabwato bokoro ubunge natemete gusirio bokoro ubunge paka bamura baito bagacha kurunge yarera ababege tuburunge beyo emyaka emenge ase ekenyoro gyaito gaiga osiriria amaruko nyare gaiga agate metungi marutayo abamura bari kunjinya sore bose yoba minyokiri wana obari buya abana bari buya bari gwero agenderere ekyagera abana barenga babe obagoroire abana bo bagenderete emirimo yabo bisemigondo bari gokora rero no bari gosesera nyombe bisono bugakia asibaganirie omugambi Hudson kwenekia obulendi ngogendera bole gotinga asensemega edio kwenekia ebikole by'obusalia mbiri gokoreka asensemeye Kingo reporteria egeteseni bonjete kende gikomike getembe nchinguru ko Nyakundi Gabriel